Halo, dziś będzie o słówku szwul i szwül. Szwül to używamy mówiąc o pogodzie, na przykład, że jest tak duszno, parno, możemy powiedzieć es ist schwül, ale jeśli ktoś ma problem z umlautem, nie potrafi go wypowiedzieć odpowiednio i powie es ist schwul, no to może dojść do ładnego nieporozumienia, ponieważ słowo szwul ogólnie rzecz biorąc oznacza homoseksualny, gejowski, ale ja bym tu powiedział, że to słowo ma raczej negatywny charakter, ma taki negatywny wydźwięk, czyli szwul to taki spedalony, bym powiedział. No nieładnie to brzmi i dlatego też o tym mówię, żeby czasami tego słowa specjalnie nie używać. Czyli możemy się powiedzmy pomylić, no i mówiąc es ist schwül, no to mamy na myśli oczywiście, że jest parno, duszno. Jeśli jest taki gorąc, że tak powiem, i mamy ciężkie powietrze, możemy powiedzieć es ist schwül, ale es ist schwul już będzie oznaczało coś zupełnie innego. To schwul to Niemcy używają, ej, ten jesteś gejem czy co? Znaczy, no oczywiście w takim negatywnym znaczeniu, bist du schwul u was? Jesteś pedałem? Taki charakter ma negatywny raczej to słowo. Jeśli byśmy chcieli kogoś zapytać, czy jest faktycznie gejem, to bist du gay brzmiałby oczywiście o wiele lepiej. No, ale są takie śmieszne też kwestie a propos tego szwul. Na przykład ci Turcy mają ciekawe takie zagrania. Na przykład Alter, guckst du auf meine Schwester? Ey, guckst du auf meine Schwester? Gefällt dir, he? Meine Schwester gefällt sie dir, he? Nein, nein, sie gefällt dir nicht. Bist du schwul oder was, ey? Ja, gut. To tyle na dzisiaj. Pamiętajcie, es ist schwül, nie schwul. Tschüss.